Hepinize merhabalar. Bu gördüğünüz güzel tabaktaki yemeği yapacağız şimdi hep beraber. Öncelikle misket köfteleri alacağız. Sadece soğan, rondo da yapılırsa daha güzel olur. Soğan, karabiber ve tuzla yapıyorum. Gerisi gördüğünüz yer. Öncelikle tencereye bir baş soğanı güzelce kestim, doğradım ve tereyağı ve zeytinyağı ile kavurmaya başladı. Köfteler girdi. Bundan bir diş sarımsak. Ama siz arzu ederseniz iki diş de kullanabilirsiniz ki harika olur bence. Çünkü bol sarımsak her zaman lezzeti çok daha fazla güçlendir. Benim kanaatimce. Ondan sonra patates ve havuçlar da bu köftelerin içine giriyorlar. Ve başlıyorlar bunlar beraberce kavrulmaya. Bu sebzelerin kavrulmasının sebebi şu. Kokuları daha birbirine geçiyor. Aromaları harmanlanıyor. O yüzden mutlaka kavurma işini yapın. Zeytinyağlıların da hariç tabi. Bezelyeleri de ilave ediyorum. Ve şimdi son kez kavrulacaklar. Güzelce bir harmanlanacaklar. Tuz. Siz arzu ederseniz karabiber, kimyon, pul biber. Ben bu sefer çok sade bir tat istiyorum. Üzeri hafif geçecek kadar da su koydum ve kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Suyu isterseniz daha az koyabilirsiniz ya da tam tersi daha fazla da koyabilirsiniz. O sizin arzunuza kalmış bir şey. Daha zevkle alakalı, daha sulu, daha şey. Ve tatam. Hiç yağsı fazla mı acaba demeyin. Siz daha az kullanın. Ben tencere yemeklerini böyle seviyorum. Yağlı olacak ama yani en azından kullandığınız yağ trans yağ olmasın. Tereyağı ya da zeytinyağı. Canan lütfen takip edin diyorum bu arada. Gördüğünüz gibi harika bir lezzet çıktı. Koku zaten müthiş. Benden şöyle bir tavsiye gelebilir size. Gerçekten de ben pul biber koymadım ama pul biber içine koyun. Ben servis yaparken koymayı tercih edeceğim. Kimyon da çok yakışır ama bu sefer sade. Lezzet isteyen servis yaparken biraz pul biber de ekleyebilir. Ben zaten bu lezzet birleşiminin hastasıyım. Yani patates, bezelye, havuç. Bu yemek zaten bende çok sık pişer. Blogumda da yine vardı zaten yıllar önce. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.